Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdate min lisani yefkahu kavli fevidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilmen lena illa ma alemtene inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehmen lena illa ma fehemtene inneke ente cevadul kerim. İnnel hamdelellahi ve nehmeduhu ve nesta'inuhu nestağfiruhu na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdullahi fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd fe inestaqul hadisul kitabullah ve hayrel hedi hediyu Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve şerrel umurel muhdesatuhâ ve kulle muhdesaten bid'aten ve kulle bid'aten dalaten ve kulle dalalaten finnâr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl kâlallahu fi kitâbil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insâne lefî khusr illellezîne âmenû ve amilû sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul aliyyul azîm. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün önemli olan, aslında çok önemli olan, hatta yarın mahşerde kıyamet günü Allahu Teala huzuruna çıktığımız zaman herhalde ilk sorguya çekileceğimiz meselelerden biri olan bir Müslümanın, bir İslam davetçisinin, Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir bireyin tebliğ ve davet sorumluluğunu yerine getirmesi ve bu konudaki, yani acziyetimizden bir demeyeyim de bu konudaki pasifliğimizin ahirette bize getireceği musibet ve belalar üzerine Allahu Teala nasip ederse biz konuşacağız. Biraz bu konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Çünkü gerçekten mesela şu bir gerçek ve hakikattir. Günümüz Müslümanları şeytanın büyük bir tuzağına düşmüş durumda. Günümüz davetçileri İslam hukukunda, mesela İslam tarihine baktığınız zaman, Peygamber aleyhissalatü vesselam dönemindeki İslami çalışmalara baktığınız zaman Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam bireysel çalışma yapmıştır. Yeri gelmiştir toplu çalışmalar yapmıştır. Yeri gelmiştir kitlelere tebliğ etmiştir. Ama sürekli Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam daveti ve mücadelesi birebir olmuştur. Birebir derken yüz yüze, göz göze, el ele olmuştur. İnsanlarla bu şekilde İslam'ı anlatmış, bu şekilde bir çalışma yapmış. İşin garip yani bulunduğumuz 21. yüzyılda artık teknolojinin gelişmesiyle beraber insanların zihinlerindeki algıları da şeytanın tek tek yıktığını, insanlara ağır gelen tebliğ ve davet çalışmasını, insanların birebir gidip de onlara İslam'ı anlatmak, onlara dinlerini anlatmak, helal ve haramları öğretmek, onların hataya düştükleri, zaafa düştükleri, eksi ve noksan kaldıkları konularda onları düzeltmek, onları hidayetine sebep olacak bir adımı atmaktansa bunu sanalda yaparak vicdanen tatminlik ama İslam'ın hakkı olan şeyi yerine getirmeme hastalığının kök saldığını biliyoruz. Onun için Allahu Teala nasip ederse biz bu konu üzerine duracağız. Aslında tebliğ ve davet ne olmalıdır? Acaba bir Müslüman mesela sanal alemde, işte Twitter'da, Facebook'ta veya Instagram'da veya buna benzeyen sosyal paylaşım sitelerinde yaptığı çalışma İslam'a katkısı var mıdır? Artısı var mıdır? Eksisi var mıdır? Nedir? Yani acaba bizim sosyal medyada gün geçirmemiz, vakit geçirmemiz bizim ahiretimize artı mıdır? Eksi midir? Bize bir şey kazandırır mı? O konuyu da kişinin düşünmesi gerekiyor. Ne üzerine düşünmesi gerekiyor? Aşağıda vereceğimiz hadislerde ve ayetlerde meseleyi tahlil ederken aynı keza yani şunu da göz önüne getireceğiz. Bizim sosyal medyada güya İslam diye yaptığımız şeyin acaba bize artısı mı yoksa eksisi mi var? Bizi gelirlettiriyor. Bizi İslam'dan, İslam'ın özünden, peygamberin sünneti olan birebir insanlara tebliğ ve daveti götürmekten alıkoydurtuyor mu? Veya bizi İslami hayat içerisinde yapılması gereken sorumlulukları hakkıyla yapmaya itiyor mu yoksa ondan geri mi bırakıyor? Bunu çok konuşmamız, çok dile getirmemiz gerekiyor. Çünkü siz benden daha iyi biliyorsunuz. İnsanları ayakta tutan, insanların maneviyatlarını yaşamalarına sebep olan, insanların birlikteliğini, manevi birlikteliklerini sağlayan İslami cemaat yapılarıdır, olgularıdır. Bunları cemaatsel olarak yıkarsan sosyal medyada kurulan bu geçici gruplar, gruplaşmalar vesaire şeylerin hiçbir zaman cemaatin yerini, orada yapılan paylaşımları da hiçbir zaman davet ve tebliğin yerini tutmadığını da görürsünüz. Çünkü biliyorsunuz ki kafirlerin kontrolünde olan hiçbir şey İslam'a faydası olacak şeylerin önünü açmayacakların bilinen bir mutlaktır. Ancak onlar için zarar vermeyen ama İslam'ın gerilemesini, İslam'ı zayıflamasına sebep olan her türlü çalışmanın önünü açmaktan başka ileri gitmez. Ondan dolayı
Biz öncelikle kutsi bir hadis olarak kabul edilen Buhari'nin İman 42'de, Müslüm'ün de İman 23'te Peygamber aleyhissalatü vesselamın sahabe, hatta İmam Şafii rahimullah bu sahih hadisi dinin 1/4 olarak kabul etmiştir. Dinin 1/4 derken yani İslam'ın 4 sütunundan biri olarak demiştir. Ed-dinu nasihatu. Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabe diyor ki din nasihattir. Yani vaazdır, irşattır, tebliğdir, davettir. İnsanların hidayetine sebep olacak. Allahu Teala'nın kişiyi hidayete vesile kılacağı bir nedir? Aslı usulü tebliğ ve davettir. İnsanları İslam'a davet etmektir. Hatta bu konuda Zatul Maat'te İbn-i Kayyim el-Cezvi diyor ki tebliğ ve davet peygamberlerin işleridir. Bir de peygamberlerden sonra çok az bir zümrenin sabrederek metanet ile bunu sürdürdükleri bir yoldur. Ondan dolayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam "Ed-dinu nasiha" deyince sahabe dedi ki "Kulne ya Resulullah limen?" Sahabe dedi ki ya Resulallah kimin için din nasihattır? Yani biz nasihati kimler için ederiz veya nasihat kimler için anlamlıdır? Kimlerin geleceği için önemlidir deyince kâle dedi ki lillahi Allahu Teala için. Ve lil kitabihi onun indirdiği bütün gönderdiği sayfeler, suhuflar ve kitaplar için. Ve lil rasulihi ve gönderdiği bütün nebiler ve rasuller için. Vel eimmetul muslimin bütün Müslüman davetçi, yönetici vasfıyla İslam ümmetine önder olma vasfına sahip olan herkes için diyor. Ve ammetihim ve istisnasız her la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen her Allah'a ve ahiret güne iman eden için din nasihattır. Din tebliğdir, din davettir, din İslam'ın yayıldığı, İslam'ın kazanım elde ettiği tek metottur. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Cihat bile tebliğin önünü açmak için İslam tarihinde yapılmıştır. Müslümanlar bir yeri cihad ile fethetmiş, arkasından vaizler, tebliğçiler, İslam'a hizmet edenler oralara gitmiş ve halka İslam dinini anlatmış. O İslam dininin anlatılmasının önü cihadi faaliyetlerle ne yapılmıştır? Açılmıştır. Her zaman şunu bir hakikat ve gerçek olarak bilin. Zaten bu hadis-i şerifte, bu sahih olan hadis-i şerifte Nebi Aleyhisselatü Vesselam her bireyin üzerine İslam'a hizmet etmek farzdır. İslam'ı anlatmak farzdır. İslam'ı yaymak farzdır. İslam'ı toplumlara ve kitlelere ulaştırmanın farz olduğunu bildiren hadislerden biridir. Dikkat ederseniz diyor ki öncelikle Allah için, sonra kitaplar için, sonra Resuller için, ondan sonra Müslüman yönetici ve alimler için, ondan sonra immetihim bütün istisnasız amından, cahilinden, ümmisinden, kadınından, çocuğuna kadar bu din nasihattır, bu din tebliğdir, davettir. Her Müslümanın yapması gereken bir sorumluluk ve görevdir. Ve maalesef günümüz özellikle 21. yüzyılda bu böyle sanal dediğimiz sosyal medya ağının oluştuğu, halallerin ve haramların birbirine katıldığı, her türlü sapıklığın kök saldığı, her türlü sapkın İslam'a uç olabilecek, dine aykırı olabilecek fikirlerin yayıldığı bu dönemde Müslümanlar şunu anlıyor, şunu sanıyor. Sanıyor ki ben sosyal medyada, Twitter'da veya Facebook'ta veya Instagram'da bir hadis veya bir ayet paylaşınca veya bir sohbet paylaşınca veya İslami olan bir terim yapınca veya birilerine laf yetiştirip altlarında yorum yapınca ben İslam'a hizmet ediyorum. Aslında bunlar İslam'ın aslının dışında olan, yani sosyal medyayı kullanırken insanların ifşad olduğu, insanların o içeride, o sosyal medya içerisinde bozulmuş, kokuşmuş olan o zihniyetin, o sapıklığın, o sapkınlığın, o zamanla her davetçide sirayet etmesi, onları ahlaksızlaştırması, onlarda cemaat bilincini, ümmet bilincini ve İslam'a hizmet bilincini, en önemlisi yapılan amelin Allah rızasının dışına çıkması, insanların nefsine dönmesinin önünü açan kapılardır. Dikkat ederseniz tamamen sosyal medya insan nefsine hitap eder. İnsanların arzularına hitap eder. Ya kadın üzerindedir, ya para üzerindedir, ya çıkarlar üzerindedir, ya da nefsi tatmin olarak herkes kendinin orada kanıtlamak, kendini bir şey gibi gösterme gayreti içerisinde, tabiri caizse sohbetlere gelmeyen, hiçbir cemaate uğramayan, alimleri ilim meclislerinden feragat etmiş, bağları kopmuş insanlar orada alimlik taslıyor, ulemalık taslıyor, bilmişlik taslıyor, ya tabiri caizse kopyala yapıştır modeliyle alimlik taslıyor. İşte bu kadar tehlikeli bir süreç ve her geçen gün bu ümmetin o bataklıkta battığını biz biliyoruz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de tebliğ, davet ve İslam insanları Allahu Teala'nın dinine davet etmek, aynı keza emri bil ma'ruf nehyani münkerle alakalı 60 ayet-i kerimenin mevcut olduğunu biliyoruz. 60 ayetle Allahu Teala her Müslümanın, herkesin ilmi ölçüsünde İslam'ı bildiği kadarıyla yaşamak, bildiği kadar tatbik etmek,
çevresinde ve toplum içerisinde İslam'a insanları davet etmek, bir şekilde İslam'ın yayılmasına olmaya vesile olmak gerektiğini açık ve net olarak emreden ayetler. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam Sahih Buhari ve Müslüm'ün müttefikun aleyhim verdikleri bir hadis-i şerifte Buhari Fedailu Ashab, sahabenin faziletleri babıyla 9. hadis numarasıyla, aynı kezi Megazi 38'de, Cihat 102 ve 143'de, aynı keza Müslüm'ün Fedailu Sahabe 34'te verdiği bir hadis-i şerifte An Sehl bin Sa'idin. Sehl bin Sa'd'dan rivayet olunduğuna göre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle fevallahi en yehdiyallahu bike raculen vahiden hayrun leke min en yekûne lekel humrun naam diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan Sehl bin Sa'd isimli bir sahabeden rivayet olunan sahih bir hadiste aleyhissalatü vesselam sahabeye hitaben dedi ki vallahi eğer sizin elinizle Allahu Teala sizi bir insanın hidayetine vesile ederse, bir insanın İslam'la, namazla, oruçla, haçla, ibadetle, cemaatle, hakla, hakikatle tanışmasına vesile olacak bir sebebe sizi sebep kılarsa, sizin için, anlıyor musunuz? Sizin için tabir caizse kızıl develerin olmasından, yani onları Allah yolunda tasadduk etmenizden daha faziletlidir. Yani tabir caizse Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde de bir vadi dolusu kırmızı koyunu Allah yolunda infak etmenize bedel bir sevaba bedeldir. Nedir? Emri bil maruftur. Nedir? Bir insanın hidayetine sebep olmak. Yalnız şunu da anlamak lazım. Şu sosyal medya içerisinde yani tebliğ ve davet yaptığını düşünen insanlar bu konuda çok ciddi yanılıyor. Çünkü senin yaptığın tebliğ ve davet 30 saniye içerisindeki o çıplak kadınlar, o fuhuş, o fucur, o vesveseler, o çendefil hayat dediğimiz insanı batıla davet eden, nefse davet eden, dine aykırı fiillere davet eden o hayat sizin o şeyinizi, o düşüncenize, o davetinize, o tebliğinize baskın geldiği gibi sizi de zamanla onun içinde yozlaştırır. Sizi de zamanla onun içerisinde insanlarla, mesela nasıl diyeyim, insanların İslam'a aykırı fikirlerine laf yetiştireyim derken bir müddet sonra Allah'ın rızasını değil de insanların nezdinde kendini kanıtlamaya çalışan, işte birikimli olduğunu insanlara ispat etmeye çalışan bir insan konumuna gelirsiniz ki o zaman da bütün amellerinizi, bütün maneviyatınızı kendi ellerinizle yıkmış olursunuz. Yani Sahl bin Sa'd diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'ya yemin etti. Allahu Teala senin beraberinde bir tek kişinin, senin sebebinle bir tek kişiye hidayet yoluna iletmesi senin için vadiler dolusu kırmızı deveyi Allah yolunda infak etmeden daha faziletli, daha büyük bir sevaptır buyurdu. Yani insanların hidayetine sebep olmak. Aslında ben size bir şey söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de Ashabul Sebt diye bir mesele geçer. Cumartesi köyü hikayesi anlatılır. Cumartesi köyü hikayesinde Beni İsrail, Yahudi kavminden bir köyden bahsediliyor. Eyke kasabası diye geçiyor. Bu kasabadaki insanlar Allahu Teala'nın imtihanına ne oluyorlar? Tabi tutuluyor. Allahu Teala onları sınıyor. Normalde bu köy komple balıkçıdır. Balık ticareti yapıyorlar. Topladıkları balıkları ya direktmen böyle taze pazarlarda satıyor ya da kurutup da satıyorlar. Değişik beldelere gönderiyorlar. Böyle bir ticaretle uğraşıyorlar. Allahu Teala onların samimiyetini ve ihlasını, doğruluğunu ölçmek ve onların içerisindeki salihleri de imtihana tabi tutmak gayesiyle Yahudilere Yevmü Sebt dediğimiz cumartesi günü ticaret yapmayı, alışveriş yapmayı, her şey yasaklanmıştır. O günü Allahu Teala'ya has kılmak, ona ibadete ayırmak olarak emretmiş. Bunu Hristiyanlar için pazar günü, mümin ve Müslümanlar içinse sadece cuma günü, cuma vaktini şart koşmuştur. Ama onlar için tam gün ibadet. İşte deniliyor ki balıklar sanki anlamışçasına diğer günler balık yok ama cumartesi günü geldiği zaman sahile kadar balık sürüleri yanaşıyor. Artık bir müddet sonra vesvese, şeytan, şetem devreye giriyor ve bu insanlar ne yapıyorlar? Balık avına yöneliyorlar. Allah'ın haram kıldığı vakitte balık yakalamaya, balık avlamaya çalışıyorlar. İşte deniliyor ki o kabile, o kasaba ikiye ayrılıyor. Bir kısmı Allah'a isyan eden, Allahu Teala'nın o haram kıldığı günü çiğneyen, Allahu Teala'nın insanların ticaretten değil de Rabbine ayırması gereken vakti heba eden, zayi eden bir topluluk, fasık ve facir. İkinci bir sınıf insan kalıyor ki onlar da tebliğ ve davet yapanlar. İşte alimler diyor ki onlar da tefsirlerde diyor onlar da kendi aralarında ikiye ayrıldılar.
Bir kısmı onlara tebliğ ve davet etti ama halkın onları dinlemediğini, halkın onların tebliğine ve davetine icabet etmediklerini görünce tebliğ ve davetten vazgeçip onlara sırtlarını dönenler. İkinci bir topluluksa sabat etti. Çünkü Allahu Teala onlara emri bil ma'ruf nehy münkeri farz kıldığını, bundan dolayı mesul ve mükellef olduklarını, bu görevi yapmakla mükellef olduklarını, ne kadar yaptıkları çalışma ve gayret boşa gitse bile bunu kendilerine farz kıldığını bildikleri için hiç ara vermeden o salih insanlar bunlarla mücadeleye devam etti. Sonuç itibariyle Allahu Teala onlarla o salihlerin arasına bir set koydu. Diyor ki bir duvar örüldü. Bir müddet sonra o duvarın arkasından insan sesleri gelmemeye başlayınca bakıyorlar ki Rabbim onları maymunlara çevirmiş. Bunlar 3 gün boyunca maymun suretinde kalarak sonra helak edilmiş. Ama bazı alimler diyor ki o tebliğ ve daveti terk edenler de Allahu Teala onları da maymuna çevirdi. Çünkü onlar da farzı terk ettikleri için. Anlıyor musunuz? Onun için burada Nebi Aleyhisselatü Vesselam sizin elinizde bir insan ama bu hidayete sebep olmak için bir Müslümanın ilimle kuşanması gerekiyor. Bak ben size şunu söyleyeyim. Şu İslami mücadele içerisinde bir insan İslam'la tanışınca kendini hiç ehemmiyette görmesin. Hiç kendisini güvende görmesin. Hiçbir zaman demesin ki ya ben İslam'la tanıştım artık ben bozulmam. Hak üzerine kalacağım. Ölünceye kadar namaz kılan, ibadet eden bir adam kalacağım demesin. Vallahi samimiyetinizi yitirdiğiniz gün Rabbim o ihlası, o takvayı, o ibadeti, o ameli her şeyi zamanla sizden alacak. Aldığı bir gün öyle bir gün gelir ki ne namaz, ne ibadet, ne takva, ne ihlas kalır ama Azrail gelir. O zaman da bana bir mühlet ver, bir yarım saat izin ver demeye bile fırsat vermeden saatin insana ulaşacağı bilinen bir mutlaktır. Onun için gerçekten bir Müslümanın yapması gereken en önemli şey nedir? Davettir, tebliğdir. Bak ben size şunu söyleyeyim. Ben çocukluğumdan beri elhamdülillah davet ve tebliğ çalışması yapıyorum. Elimden geldiği kadar gücümün yettiği kadar nispetimin el verebildiği kadar ben her ulaşabildiğim insanlara İslam'ı götürürüm. Eğer dine aykırı bir şey varsa onları bu konuda uyarım. Eğer İslam'a aykırı bir bid'at ve fiil işliyorlarsa, bid'i bir fiil işliyorsa onları bu konuda uyarır, onların bundan vazgeçmesini sağlamaya çalışırım. Yalnız şuna da kanaat ettim. Başta da bazı alimlerin, ilim sahiplerinin ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetlerine de bakınca hiçbir ameli ve hiçbir tebliği ve hiçbir İslami olan hiçbir çalışmayı kimsenin rızasını gözetmek, kimseden bir teveccüh, kimseden bir karşılık beklemek gayesiyle yapılmaması gerektiğini anladım. Çünkü ne yaparsan yap, insan beşerdir. Şaşar, sağı solu belli olmaz. Ancak yapacağın amelin karşılığı Allahu Teala için olursa onun karşılığı vardır. Eğer siz de İslam'a hizmetinizi Allahu Teala'nın rızası için yapacak olursanız, Rabbinizin hoşnut olmasını umarak yapacak olursanız, biiznillahü Teala hiçbir zaman ne olmayacaksınız? Bozulmazsınız, samimiyetinizi ve ihlasınızı kaybetmezsiniz. Nitekim Allahu Teala emri bil ma'ruf yapan, tebliğ ve davet çalışması içerisine giren İnsanlarla alakalı özellikle burada aslında gerçekte Rabbim yani övdü bir topluluk, davetçi olan, tebliğ ehli olan, her yere Allah'ın davasını ulaştırmaya çalışan, ister gençler, ister yaşlılar, ister çocuklar, kim olurlarsa olsun onları övüyor, onları methediyor. Füssilat suresi 33. ayet-i kerimede, Zariyat 55'te, Taha suresi 132'de, Lokman suresi 17'de, Ali İmran 104 ve 110. ayet-i kerimelerde, Nisa 114. ayet-i kerimede aynı lafzı farklı ama kısa farklılıklarla dile getirerek şöyle buyuruyor. وَمَنْ أَحْسَانُ قَوْلُ مِمَنْ دَعَى إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلِ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ Ben gerçekten Müslümanlardanım deyip, salih amel işleyip, Allah'a davet eden kimseden daha güzel sözlü kim olabilir? Yani yeryüzünün neresinde olursa olsun. وَمَنْ أَحْسَانُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى Kimin gerçek Müslüman yani gerçekten sözü güzel olan, söylemi güzel olan, Allah'ın takdir ettiği bir insanın vasfını da Kur'an-ı Kerim Füssilat 33. ayet-i kerimede bu şekilde veriyor ve diyor ki وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَاعَ إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلًا صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ Ben gerçekten Müslümanlardanım. Yani Allahu Teala'ya teslim olmuş, Rabbinin ayetlerine, peygamberin sünnetine, yaşayışına, siretine teslim olmuş ve aynı keza salih amel işleyip sonra da insanları Allah'a davet edenden daha doğru sözlü, daha güzel sözlü kim olabilir? Bu Allahu Teala'nın gerçek kullarına bir teveccühüdür.
yeryüzünde davet için mücadele veren, İslam'ın yayılması için gayret gösteren, tebliğ ve davetini sünnete uygun olarak yapan, insanları İslam'a davet eden, kendisi de Müslüman, teslim olma vasfını göstermiş insanın en güzel sözlü insan olduğunu Allahu Teala dile getiriyor. Evet, günümüzde bugünkü Müslümanlara bile nasihat ettiği zaman zorlarına gidiyor. Hatta insanların hatalarını da dile getirdiğinde kibir yapabiliyorlar. Gurur yapabiliyorlar, karşı da çıkabiliyorlar. Belki günümüzde Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zamanında işte o dönemde emri bil ma'ruf, insanlara hakka davet etmek, yanlış olandan alıkoydurtup doğru olana çağırmak, yani insanların en çok keri gördükleri, en çok kınadıkları insan tipleri olacağını da söylüyor. Ama buna mukabilen de Allahu Teala yeryüzünde Allahu Teala'nın rızasını arayarak İslam'a insanları davet edenlerin en güzel sözlü insanlar olduklarını açık ve net olarak söylüyor. Hatta Allahu Teala Araf suresi 199. ayet-i kerimede Habibim sen kolaylığı sağlayan yolu tut, iyiliği emret ve cahil olanlardan yüz çevir. Yani sen insanları İslam'a davet ettiğin zaman insanlar aynen dikenler gibi önüne dikilecek, sana acı, sıkıntı verecek, belki rahatsız olmana sebep olacaklar ama sen o cahillere, senin İslam'a hizmetine engel olan, seni Rabbine ibadetten geri bırakacak, tebliğden ve davetten caydıracak olan o insanlara aldırış etme. Minel cahilin diyor Resul Allahu Teala. Cahil olanlardan. Yani gerçekten anil cahilin diyor, cahil olanlardan yüz çevirmek gerekiyor. Çünkü bu devirde İslam'ı anlattığın zaman imkanı yok. İnsanlar sana rahatsızlık verecek. İmkanı yok. İnsanlar seni karalayacak. İmkanı yok. İnsanlar seni itibarsızlaştırmak için çalışacak, mücadele verecek. Sen hiçbir zaman onlara aldırış verme. Tabiri caizse İslam'a hizmet etmek, yani böyle freni patlamış bir arabanın misali gibidir. İmkanı yok, bir yerlere değdire değdire gidiyorsun. Değdire değdire gidince her değdirdiğin yer nefislerine ve çıkarlarına ve menfaatlerine dokunduğu için sana düşmanlık eder. Sen ise Rabbinin rızasını arayarak sirat-ı müstakim olan dost doğru olan yoldan ayrılmayarak Rabbine samimiyetini ve ihlasını göstererek yürütmen gerekiyor. İnan ben size bir şey söyleyeyim. Bu dünya imtihan hayatıdır. Yani bugün ben dün hatırlıyorum çocuktum. İlkokul 5'e gidiyordum. Sonra hatırlıyorum ortaokula gittim. O yıllarda çocukları topluyorduk. Bizim cami vardı. Karşıyaka Camisi. Oraya gidiyorduk. Kur'an dersi veriyorduk. Ha bugün gibi hatırlıyorum. Elifbaları da çantamıza koyuyorduk. Okul çıkışı götürüyordum. Hatırladım lise, hatırladım öyle böyle hatırladım. Son şey bugün buradayım. Yarın nerede olacağımız demek olur. Eğer bir insan var ya geçmişine ah çekmek istemiyorsa geleceğine bakışının yönünü bugünden belirlemek zorunda. Çünkü insan için var ya dün mazidir. İstesen de çeviremeyeceğin, düzeltemeyeceğin geçmişindir. Yarın da erişemeyeceğin bir hayatındır. Senin için önemli olan bugündür. Sen bu dünya hayatında boş vaktini eğer nefsin arzularına teslim edecek olursan. Yani ben size şunu açık ve mutlak olarak söyleyeyim. Sosyal medya bir nefsi harekettir. Kesinlikle kimse ben sosyal medyada İslam'a hizmet ediyorum demesin. Sosyal medyada İslam'a hizmet etmeye çalışırken İslam'ından olan çok adamlar biliyorum. İslam'a güya insanları düzeltmeye çalışırken ahlakı, dili, edebi bozulan insanlar gördüm. Çünkü ne vardır? Cahil bir topluluk. Yani cahil derken cahilden öte. Yani keçi kadar inatçı cahil bir topluluğun karşısına sen İslam'ı ne kadar anlatırsan onlar hakaretle, küfürle, sövgüyle karşılık veriyor. Veya sen İslam'ı anlatırken senin fikirlerini benimsemeyen, onların bid'atlarını, İslam'a aykırı fikirlerini onlara haber verdiğin zaman zorlarına giden ve sana karşı her türlü edepsizliği ve saygısızlığı gösterecek, seni de onlar kendilerine çekecek, kendilerine benzetecek insanların durumuna gelmemen için oradan ve o insanlardan uzak durmak lazım. Çünkü gerçekten ben size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi Nebi Aleyhisselatü Vesselam ve aynı keza Kur'an-ı Mübin'de Allahu Teala'nın farzı olmasaydı, emri bin ma'rufun farziyeti, insanlara İslam'ı ulaştırmanın farziyeti olmasaydı tek bir tane video çekip YouTube'a bile attırmazdık. Hiç gerek bile yok. Çünkü orada insanlar ne arıyor biliyor musun? Macera arıyorlar. İlmi bir çalışma aramıyorlar. Kendilerine fayda verecek şeyler aramıyorlar. Onlar diyor ki kim bizi coşturabilir? Kim bizi gaza getirebilir? Kim bizi uçurabilir? Bu mantıkta insan toplulukları var. Yani tabiri caizse dün soytarı olan bugün başka bir şey oluyor. Olmaya çalışıyor. Ve orada insanlar 200'lüdür, 400'lüdür. Kimse samimi değildir. İnsanlar yüzlerini
kimliklerini gizledikleri için her türlü edepsizliği ve saygısızlığı hiç usanmadan, arlanmadan, haya ve edep kendilerinde olmadan yapabiliyorlar. Bunu dindar da yapıyor. Bunu İslami dava güttüğünü söyleyenler de yapıyor. Bunu herkes yapıyor. Onun için yani sosyal medya insanın maneviyatı için, ahireti için sadece uçurumdur. Korkunç bir uçurumdur. İnsanı mahvedecek, maneviyatından edecek bir uçurumdur. Çünkü insanların orada oyalanırken geçirdikleri her saniye ya kesinlikle aleyhlerindedir. Çünkü yarın Allahu Teala husuruna gittiğimiz zaman, bize sorduğu zaman benim davam için ne yaptın dediğinde sen ne diyeceksin? Allah'ım chat mi yapıyordum? İnsanlara İslam'ı Facebook'tan mı ulaştırıyordum? Yoksa Google'dan mı? Twitter'dan mı? Instagram'dan mı? Nereden İslam'ı ulaştırıyorum dediğinde senin için bir mazeret mi olacak? Cemaat dururken, hak dururken, İslam'a hizmet birebir insanlara tebliğ ve davet yapmak dururken, peygamberin sünnetlerine uygun İslami çalışma yapmak dururken sosyal medya senin ne artına diyecek. Onun için gerçekten buna dikkat etmek lazım. Nitekim Kur'an-ı Mübin'de Allahu Teala Maide 35. ayet-i kerimede ey iman edenler Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Rabbinize karşı saygılı olun ve ona yaklaşmaya vesileler ne yapın? Arayın. Vesile nedir? Sizi Allah'a ulaştıracak sebepler. Bu cihattır. Aleykümselam. Bu cihattır, bu tebliğdir, bu davettir. Bu insanları İslam'a, Allahu Teala'ya davet etmek, onları hakka ve adalete çağırmaktır. Vesile derken sizi Allah'a ulaştıracak, sizi Rabbinize yakınlaştıracak her ameldir kardeşlerim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mecah sünnesinde 14. hadis numarasıyla verdiği bir hadiste de şöyle buyuruyor. Kim bir Müslüman, bir insanın kim hidayete çağrıda bulunursa, insanları hakka, doğruya, adalete, İslam'ın özüne, aslına çağıracak olursa, kendisine tabi olanların sevapları kadar ona da sevap verilecek ve tabi olanlar da hiçbir sevap eksilmeyecek. Kim de batıla bir kapı açacak olursa, fitne olur, fucur olur, sapıklık olur, Kur'an'a ve sünnete aykırı bir düşünce olur, bir bid'at olur, İslam'ın kabul etmediği, benimsemediği, dinde olmayan bir şey, dine sokan herhangi bir fiil olur, ona da tabi olanların günahı aynı keza kendisine verildiği gibi onlardan da bir şeyin eksilmeyeceğini Nebi Aleyhisselatü Vesselam açık ve net olarak bildiriyor. Onun için ben size şunu açık ve net olarak söyleyeyim. Vallahi bir insanın hidayetine sebep olursanız, ben size örnek vereyim. Bir insanın hidayetine sebep olursanız, onun namaza, ibadette, Allah'ı tanımasına sebep olacak olursanız, sonra bu insan size düşman olsun, size karşı her yerde aleyhinizde veya lehinizde konuşsun, sizi kötüleşsin, itibarsızlaştırsın, gene sizin hayrınızdan, ecrinizden bir şey eksilmiyor. O her kıldığı namazda ortağısınız, her yaptığı amelde ortağısınız, her secdesine, rukusuna siz de ortaksınız. O ibadetin aynısını yapmış gibi Rabbim size ecir ve hayır verir. O kadar ki tebliğ ve davet önemlidir. Ondandır ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam vadiler dolusu kırmızı deveyi Allah yolunda infak etmeye bedel olan ticaretin insanların hidayetine sebep olmak ya da Allahu Teala bizim elimizle bir insanı İslam'a iletmesidir, ilhak etmesidir. Onu da açık ve net olarak anlamak lazım. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber kalesini kuşattığı zaman bak onlar bir Müslümanı şehit ettiler. Bir Müslüman kadının örtüsüne, peçesine, çarşafına saldırdılar. Bunun neticesinde Allahu Teala Cibril-i Emin'i gökten zırhlı bir şekilde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi. Ve Allahu Teala Müslümanların namazlarını kazaya bırakmasını ama bir an önce Hayber'i kuşatmalarını emretti. Ama buna mukabilen Buhari'nin Megazi 39'da verdiği hadis-i şerifte Nebi Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali kalenin kapısını sökmek için gönderiyor ama ondan önce yapması gereken bir uyarıda bulunuyor. Ve şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Hayber'de muhaberenin en kritik anlarında Hazreti Ali yanına çağırarak ona sancağı vermiş ve sonrasında çok önemli bir tavsiyede bulunmuş. Ey Ali, sen şimdi Hayberlilere iyice yaklaşıncaya kadar sükunetle ilerle. Sonra onları İslam'a davet et. Ve üzerine vacip olan İslam'ın esaslarını onlara haber ver. Allah'a yemin ederim ki senin irşadın, tebliğin ve davetin neticesinde Allah'ın bir tek kişiye hidayet vermesi senin kırmızı develere sahip olmandan tabi caizse güneşin üzerine doğduğu her şeyden daha hayırlıdır.
Yani güneş şu dünya içerisinde neyin üzerine doğuyorsa, o senin malın bile olsa, onu Allah yolunda infak etsen, bir insanın hidayetine sebep olman gibi değildir diyor. O kadar ki bir Müslümanın davetçi olması gerektiğini, İslam'ın en önemli amellerinden olduğunu, tabi biz eğer hakkın değil, hakkın davetçileri olmazsak batılın davetçileri oluruz. Biz partilerin, cemaatlerin, şeyhlerin, grupların, kişilerin, şahısların propagandasını değil, biz Kur'an'a ve sünnete insanları davet edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in emirlerine, sünnet-i Nebi aleyhissalatü vesselam yaptıklarını, uygulamalarına, bize emrettiklerine insanları davet edeceğiz. Ve eğer o noktada insanlara sebep olursak, birilerinin düzelmesini sağlayabilirsek, birilerinin namaza başlamasını, birilerinin tövbe etmesini, birilerinin cemaate gelip cemaat ehli olmalarını, orada pişip eğitim almalarını, gelişmelerini sağlayabilirsek, bunun sevabı herhalde Rabbimin anlattığı her amelden daha üstündür. Hepsinden daha faziletli, daha hayırlı olduğunu söylüyor. En önemlisi Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerif, ama bu hadis-i şerifi çok güzel bir şekilde dinleyin. Çünkü hepimizi bağlayan, hepimizi ilgilendiren, hepimizin yarın eğer iman üzerine ölürsek, takvalı bir insan olarak ölürsek, yarın sapıtırsak, nefsin peşinde koşan, İslam'dan vazgeçen, cemaatliği terk eden, aynı keza ibadetini, amelini bırakıp karı kız peşine, paranın peşine, dünyanın peşine düşüp zevki peşinde heder olan olursak o müstesna, ama iman üzerine ölecek olursak kıyamet günü karşımıza çıkacak bir manzarayı Ebu Hureyre Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan haber veriyor. Bunu da Munziri Et-Tergib vel Terhib isimli kitabında Beyrut 1417 baskılı 3. ciltte 164'te ve 3506. hadis numarasıyla vermiş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam kıyamet gününden haber veriyor ve diyor ki kıyamet gününde bir kişinin yakasına hiç tanımadığı bir kişi yapışacak. Yani biz mahşere gideceğiz. Hiç tanımadığımız, hiç merhabalaşmadığımız, Türkiye'nin herhangi bir yerinde, bir yerde karşılaştığımız, bir haram işlerken Allah'a isyan eden bir insan görmüşüz. O fiili yapıyor. Biz onunla karşılaşmışız ama onunla hiç konuşmamışız. Merhabamız yok, selamımız yok. Geçip gitmişiz. Böyle bir insanla karşılaşacağız. O insan onun yakasına yapışır. Adam benden ne istiyorsun? Ben seni tanımıyorum bile der. Bunun üzerine onun yakasına yapışan o facir, o günahkar diyecek ki dünyadayken beni hatta ve çirkin işler üzerinde gördüğün halde ikaz etmedin. İkaz etmedin, uyarmadın, nasihat etmedin. Beni bu kötülüklerden alıkoymadın, vazgeçirmedin. Diyerek Allahu Teala nezdinde ondan davacı olacak. Düşünün artık biz şu memlekette bu kadar fuhuş, fucur, bu kadar isyan, çirkef, af buyurun, yani ne pislik derseniz derin ravaca çıktı bir dönemde ve gözlerimizin önünde binlerce insan Allah'a isyan ediyor. Bırakın bir tane iki tanesini, biz hiçbirine bir nasihat etmiyoruz. Hatta onu boş verin, kalbinde İslam olup namazını ve ibadetini eda etmeyen, dini görev ve sorumluluklarını yerine getirmeyen kardeşlerimize de nasihat etmiyoruz. Hiç kimseyi de hakka davet etmiyoruz. İşte hepsi kıyamet günü bizim yakamıza yapışacak. Ve Allah-u Teala'nın huzurunda diyecekler ki Rabbim, bu adamı biz gördük. Namaz kılıyordu, ibadet ediyordu, cemaate gidiyordu, hakkı yaşamaya çalışıyordu, hakkı yaymaya çalışıyordu veya kendince şunu yapıyordu ama bize bir gün gelip de uğramadı, nasihat etmedi, bizimle oturmadı, bize yaptığımız kötülüklerin kötülük olduğunu, dine aykırı olduğunu bile söylemedi. Emin olun söyleseniz de belki yapmayacak, sizi dinlemeyecek, sizi takmayacak, sizinle oralı bile olmayacak olan insanlar, siz o görevi yerine getirmediğiniz için gırtlağınıza yapışacaklar. Bunu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin bize rivayet etmesiyle bildiriyor. Ki biz biliyoruz ki وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَى. O peygamber havasından konuşmaz. Bu da Rabbimin gayri matlub vahiy ile bildirdiği bir gerçek ve hakikattır. Şimdi bir bakın etrafınıza. Acaba ne kadar insan gırtlağınıza yapışacak? Diyecek ki ya ben faiz çektim, ben namazı bıraktım, ben orucu bıraktım, ben dinle bağımı kestim, ateist oldum, komünist oldum. Pislik oldum, izzetimi kaybettim. Ama bir gün kimse gelip bana nasihat etmedi. Düştüğüm o bataklığın bataklık olduğunu bile bana hatırlatmadı dediğinde acaba biz Allahu Teala'ya ne hesap vereceğiz? Çünkü gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde diyor ki sahabeye, size öyle bir ticaret haber vereyim mi? O öyle bir ticaret ki 70 kırmızı deveyi yüküyle beraber Allahu Teala'nın yolunda infak etseniz bile onun kadar ecir alamayacağınız bir ticaretten haber vereyim mi? Tabi sahabe zaten faziletli olma özelliklerinden
Biri de onların öncüler olmalarıdır. وَسَابِقُونَ diyor Allahu Teala. Öncülük edenler. Her hayra koşanlar, her doğruya koşanlar, Allahu Teala'nın hoşnut olacağı her fiile icabet eden, onun için çalışanlar olmalarından dolayı. Ondandır ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve Müslim müttefekun aleyhim verdikleri hadise hayrun nasi karni diyor. İnsanların en hayırları bu sahabe topluluğudur diyor. Bu bana tabi olan, öğrencim olan, benim vaazlerime ve nasihatlerime icabet eden, halkalarımda oturan ve orada aldığını kıyamete kadar İslam'la şereflenecek olan insanlara aktaranlar diyor. İşte bunlar da bunun neticesinde sahabe diyor ki anamız babamız sana feda olsun. Söyle ya Resulullah. Biz de onu yapalım da o ecre, o ticarete biz de erişelim. Sizin elinizde bir insanın hidayete ermesidir diyor. Birinin Müslümanlığına, birinin imanına, birinin tövbesine sebep olursanız işte bu 70 kırmızı deveden yüküyle beraber Allah yolunda infak etmenizden daha büyük bir ticarettir diyor. Ki düşünün bu kadar sevabı olan bir amelden bahsediyoruz. Nitekim Abdullah bin Amr Hazretleri rivayet ettiğine göre Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştu. Benden bir ayet dahi olsa insanlara ulaştırın. Benden bir ayet bile duysanız sadece bir ayet ve o ayeti mutlaka insanlara ulaştırın. Bu bir farzdır, bu bir emanettir. Nasıl ki bir adamın adını zikrediyorsunuz. Falan kes, sen falan kesi görecek misin? Göreceğim dediğinde benim selamımı ona ilet dediği zaman o ne oluyor? Sana farz oluyor. O selamı iletmekle mükellefsin. O selamı ona mutlaka iletmen lazım ki o mesuliyet senden kalksın. İşte burada Nebi Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki siz İslam'dan her ne öğrenirseniz onu aktarmakla, insanlara nasihat etmekle mükellefsiniz. Peki bugünümüzün Müslümanları ne yapıyorlar? Günümüzün Müslümanları boş şeylerin peşinde ömür öldürdüler. Dedikodudur, boş işlerdir. Özellikle bu devrin sorunlarının başında millet çoluk çocuğuna, dünyasına, işine, bazen de kendisine vakit ayırmaktan Rabbine hiç vakit ayıramayacak duruma gelmiş bir toplumda yaşıyoruz. İnsanları hakka davet edip hadi gelin Allah için bir şeyler yapalım dediğinde ölü cenaze merasimi gibi hareket edemeyenler boş işlerin peşinde bilmem nerelerde. Arıyorum mesela bazı kardeşlerimizi. Diyorum ki abi sohbete gel. Ya hocam öyle böyle şöyle hastayız, işler var, yoğunuz şöyle bir türlü yalan atıyoruz. Aynı adamı 2 gün sonra birileri diyor ki ya valla Instagram'da gördüm Türkiye'nin öbür ucundaydı. Ya sen oraya kadar nefsin içine, uçkurun için koşuyorsun da Allahu Teala'ya olunca niye gelmiyorsun? Niye o gayreti, o samimiyeti göstermiyorsun? Sanki Rabbim bilmiyor mu? Rabbimin katibi melekleri bunu bilmiyor mu? Not almıyorlar mı? Bunlar yarın mahşerde karşına çıkmayacak mı? İşte insanoğlu böyledir. İnsanoğlu iş nefsine gelince, iş af buyurun uçkuruna gelince, iş kendi boş şeylerine, o var ya o pis hayvani duygularına gelince her fedakarlığı yapan, her şeyi yapan ama iş Allah'ın rızasına gelince sadece böyle cenaze gibi zor yerinden kalkamayan adamlar. Onun için gerçekten bunu da unutmamak lazım. Allahu Teala Haş suresi 41. ayet-i kerimede müminlerin vasıf ve niteliklerini verdiği zaman diyor ki onlar öyle kimselerdir ki kimler müminler, Allah'a gerçek anlamda iman edenler, gerçekten Allah'ın kulu olanlar, gerçekten Allah'a teslim olanlar, onlar öyle kimselerdir ki Rabbim yeryüzünde kendilerine imkan ve iktidar verdiği zaman evet ve ekamu salat ve atu zekat ve emru bil ma'ruf ve nehevne anil munkari ve lillahi akibetul umur diyor ayet-i kerimede. İktidar verdiği zaman namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, iyiliği emreder, kötülüklerden sakındırırlar ve bütün işlerin akıbeti, neticesi mutlaka ve mutlaka Allahu Teala'yadır. Yani Allahu Teala her fiilinizin karşılığını verecek. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Bu davada samimiyetini yitirenlerin kıldığı namaz da bir yere kadardır. Tuttuğu oruç da bir yere kadardır. Ben yüzlerce insan gördüm çocukluğumdan beri. Beraber sohbetlere başladığımız, beraber cemaate gittiğimiz, beraber büyüdüğümüz. Tabir caizse bir tane türküde söylediği gibi diyor bu yolda dökülenler oldu, mum gibi sönenler oldu da aynen öyle oldu. Her geçen gün ihlasını ve samimiyetini kaybedenler tek tek gidiyor. Tek tek elek, bir elek düşünün, o elek sürekli insanları eliyor. Herkesi sürekli eliyor. İmanı zayıflayanlar, tabiri caizse imanında kırıklar oluşanlar, imanı küçülenler, zayıflaştıkça zayıflaşan sonunda o eleğin altına düşmeye mahkumdur. Çünkü imanı ayakta tutan amel
ve ihlas olmadığı zaman kuru kuru bir iman insana ne kazandırabilir? Mahşerde Allahu Teala'nın nezdinde. Yani biz bazen böyle la ilahe illallah diyen mutlaka cennete girecek derken biz bunu açık ve net olarak ne dedik? İnsanları tekfir etmemek konusunda, insanların durumunu Allahu Teala'ya bırakmak konusunda olması gerekenin bu olduğunu söyledik. Yalnız şu bir gerçek ve hakikattir ki bir insan İslam'ın farkına vardığı halde nefsini ve karısını ve malını ve işini ve kazancını Allah'a tercih ediyorsa o adam hiç kusura bakmasın. Allahu Teala da o nasıl Allahu Teala'ya muamele ettiyse Rabbim de ona mahşerde aynı muamele edecek. Yani onu da hiç unutmayın. Cahil bir adamla bilen bir adam bir değildir. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Ayet-i kerimedir. Allahu Teala açıkça söylüyor. Bilen amel ederse yeryüzünde en şerefli varlıktır. Ama bilen amel etmeyi terk ettiği yerde yıkılmaya mahkumdur. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle bir hadis işittiğini bildiriyor. Tirmizi Fitan 72257, Ahmed bin Hanbel Müsned 1. cilt 401 436. hadis numaralarıyla vermiş. Sizler yardım görüp düşmanlarınıza galip geleceksiniz. Ganimetler elde edecek ve birçok fetihlerde bulunacaksınız diyor aleyhissalatü vesselam. Kimlere? Sahabeyi kastediyor. Aslında yeryüzünde Rabbine karşı samimi olan her davetçiye söylediği bir hitap. Sizden kim bu vakaya erişirse Allah'tan korksun, ma'rufu emredip münkerden nehyetsin. Kim bile bile benim adıma yalan uydurursa cehennemde yerini hazırlasın. Bak Nebi Aleyhisselatü Vesselam gerçekten Allahu Teala gaybten kendisine haber bildirdiği için, çok şeylere vakıf olduğu için, illerde olacak olan Cibril-i Emin'in kendisine bildirmesi neticesinde sürekli cemaatini uyarmış. Diyor ki illerde Allahu Teala mal ve servet verecek. Bunun neticesinde siz emri bil ma'ruf nehy münkeri terk edeceksiniz. Malın peşine düşeceksiniz. Kadının peşine düşeceksiniz. Makam ve mevkilerin peşine düşerken Rabbinizden gafil kalacaksınız. Sakın o güne gelişirseniz emri bil ma'ruf ve nehy münkeri terk etmeyin ve Allah'tan korkun. Çok korkun. Allahu Teala'ya havfullah diyoruz ya, Allah korkusu kalbinize sinsin, ruhunuza, amelinize sinsin. Çünkü Allah korkusu kalbinizden kalktığı yerden nefis putu girecek, şeytan ve şevhet girecek, size galip gelecek. Bunu açık ve net olarak bildiriyor. Kim de bile bile benim adıma yalan uydurursa ki bir takım alimler çok zayıf hadis uydurma mevzu hadisleri dile getirirler. Yani bir hadisin senedi yoksa, bir hadisin doğruluğu, bir hadisin şeyin yoksa o hadisi hiçbir zaman kimseye söylemeyin. Bir hadis işittiğiniz zaman işte Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yazıyor diyor ya, eğer siz o hadisleri herhangi bir sünnet kitabında veya sahihada görmüşseniz onu aktarın. Ama hiç duymadığınız bir hadisse bilin ki mevzu uydurma olma ihtimali var. Ondan dolayı onu hiçbir zaman ne paylaşın ne biriyle aktarın. Ona dikkat etmek lazım. Nitekim Tövbe 71. ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Vel mu'minun vel mu'minatuhu ba'duhum evliya'un ba'd. Ya'murun bil ma'ruf ve yenhaun 'anil munkari ve yuqimunus salate ve yutunuz zekate ve yuti'ullaha ve rasuluhu ve ulaika seyerhamuhumullahu innallaha azizun hakim. Diyor Allahu Teala, mümin erkekler ve kadınlar birbirlerinin velileri ve dostlarıdırlar. Peki mümin kadınlar ve erkekler ne yaparlar? Allahu Teala'nın emri üzerine iyiliği emretmek derken Allah'ın hükümlerini insanlara tebliğ etmek, insanlara Kur'an'ın meşru gördüğünü öğretmek, insanları Allahu Teala'ya kulluğa davet etmek, insanları hakka iletmek için çalışmaktır. Aynı keza ve yenhavne anil münker ve kötü olandan da insanları sakındırmak. Yani kim bir İslam'a aykırı bir fiili yaparken görürse onu sakındırmak için çalışmak, çabalamak gerektiğini ayet-i kerime Tövbe suresi 71. ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor. Ondan sonra ne diyor? O müminler, o Allahu Teala'nın gerçekten sevdiği, takdir ettiği o kulları namazlarını dosdoğru kılar, zekatlerini verir ve en önemlisi Allah'a ve Resulüne eşit şekilde itaat ederler. Hem Kur'an'a ve hem sünnete itaat ederler. İkisinden de ayrılmazlar. Hatta ben size bir şey söyledim ya, dedim ki kardeşlerim bize ne diyorlar? Ehli sünnet vel cemaat. Bizim ehli sünnet ve cemaat olma özelliğimiz nedir? Biz sünnete ve cumhurun içtihadına bağlıyız. Cumhur dediğimizde halef, selef ve sahabe topluluğudur. Biz onlara bağlıyız. Onların içtihatları, onların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan aldıkları ilimleri aktardıkları ve bize ulaştığı kadar biz onlara bağlıyız. Biz bir konuda
Bir insan bir ayet getirdiği zaman o ayeti mealciler gibi zahiren almayız. Onun hakkında esbab-ı nüzuluna da başvururuz. Aynı keza Peygamber aleyhissalatü vesselam o ayeti açıklamasını da önemser. O konuda Nebi aleyhissalatü vesselam o ayeti hangi dille ne şekilde kullanmışsa o şekilde o anlamıyla alırız. Yoksa kalkıp biz haricilerin yaptığı gibi veya günümüz müttezilesinin yaptığı gibi ayetleri zahiren alıp kendine göre yorumlama hakkına sahip olmadığımızı söylüyoruz. Bu ayet-i kerimede de müminlerin özellik ve niteliklerini verdiği zaman Allahu Teala bunu söylüyor. Ve diyor ki onlar eti'ullah ve resuluhu. Allah'a ve onun Resulüne itaat ederler. Peki bunu yapanlar ne olmuş olur? İşte Allah merhamet edeceği topluluk bunlardır diyor. Allah tebliğ ve daveti üstlenen, sonra gerçekten müminleri dost bilen, mümin kardeşleriyle bağları olan, bağlantısı ba'duhum evliyaun ba'd diyor. Birbirlerine sıkı sıkı kenetlenmiş, bağlanmış topluluğu kastediyor. Kenetlenmiş, sonra da namazlarını kılan, zekatlarını veren, Allahu Teala'nın hoşnut olduğu ameller içerisinde bulunan insanlar olarak dile getiriyor ve Allahu Teala işte bunlar kurtuluşa erecek olanlar, Allah'ın rahmetine müstahak olanlar, Allah'ın affedeceği, günahlarını bağışlayacağı, onları temize çıkaracağı kimselerdir. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibi olduğunu açık ve net olarak söylüyor. Ebu Said el-Hudri'den gelen bir rivayette de Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Müslüm'ün iman 78'de, ayrıca bakınız Tirmizi Fitan 1'de, 11'de, Nesai iman 17'de verdiği üzerine kim bir kötülüğü görürse onu ne yapsın? Eliyle düzeltsin. Ona gücü yetmezse tebliğ ve davet ile, diliyle onu düzeltsin. Ona gücü yetmezse ona karşı buğz etsin. Haramına buğz etsin. Bu da ne diyor? Ed'aful iman. İmanın en zayıf halidir. Başka bir rivayette de eğer kızgınlık da yoksa orada iman da yok diyor yani. Çünkü onun altında imansızlık vardır. Eğer birileri Allah'a isyan ediyor, biz de böyle boş boş vakit geçirerek o görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmiyoruz. Af buyurun, çocuklarımız, nesillerimiz, dikkat edersen sosyal medyada lutilik diyorsunuz, af buyurun, kuneklik diyorsunuz, ibnelik diyorsunuz, ne diyorsanız deyin, çoluk çocuğumuzu ona iten televizyonlar, diziler ve nice sapık kafirlerle bunu yapanların her geçen gün bu nesli tahrif ederken Müslümanların yatıp evlerinde boş vakit geçirmeleri, kendi nefislerini de dindarlık ve İslam üzerinde tatmin etmelerinden Allah razı olmaz. Yarın o af buyurun, o sapıklığın, o lebekete mi diyorsunuz, ne diyorsanız deyin, onların pisliğine düşen her insan kıyamet günü sizden de davacı olacak. Diyecek ki biz bunun hükmünü bilseydik asla o harama, o pisliğe ve çirkefe kendimizi düşürmezdik diyeceklerdir. Aynı keza Ali İmran 110. ayet-i kerimede Allahu Teala aslında bizim değil, bak bizim değil, vasıf ve nitelikleri verdiği insanların en hayırlı ümmet olduklarını söylüyor. Kuntum uhricel ümmeti kuntum hayrul ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhâvun anil munkeri ve tu'minûne billahi diyor ayet-i kerimede. Ali İmran 110. ayet-i kerimede siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. Bu bizim için söylenen bir söz değildir. Bu vasıf ve niteliğiyle kendisini davet ve tebliğe adamış, İslam'a hizmete adamış, kendisini dinine vakfetmiş, nefsinin değil Rabbinin buyruklarına boyun eğen, kendi istekleri doğrultusunda tabir caizse insanlar kendi beyinlerinde birer din oluşturur. O dini de İslam sanırlar. Onu yaşamaya çalışırlar. Onu kastetmiyoruz. Allah'ın razı olduğu, Kur'an'a ve sünnete hakkıyla müracaat eden, Kur'an ve sünnetin emrinin dışına çıkmayan, gerçekten Allah'ın emrettiği üzere cemaat olan, cemaatin vasıf ve niteliklerini yerine getiren, cemaatin ortasında duran ve onun dairesi içerisinde İslam'a hizmet eden, Kur'an ve sünnet ile hizmet edenleri kastediyor. Diyor ki kuntum hayrul ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billahi diyor. İşte siz insanlık için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. Sebebi iyiliği emreder, kötülüklerden sakındırır ve Allah'a hakkıyla iman edersiniz. Devamında da diyor ki kitap ehli, Yahudi ve Hristiyanlar kastediliyor. İnsanlardı, ehli de insanlar da elbette kendileri için hayırlı olurdu. Eğer inansalardı elbette Yahudi ve Hristiyanlar için de hayırlı olurdu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olup İslam'a teslim olsalardı bu onlar için de iyi olurdu. Onlardan az bir topluluk iman eder ama çoğu fasıkların ta kendileridir diyor Allah-u Teala. Facir, fasık, kafirlerin ta kendileri olduğunu açık ve net olarak dile getiriyor.
Yani gerçekten dikkat edilmesi gereken bir şey. İslam'ın bir sınırı, İslam'ın bir hududu, İslam'ın bir ilkesi vardır. Her Müslüman da bunu yerine getirmekle mükelleftir. Nitekim Numan bin Beşir'den rivayet olunan bir hadis-i şerifte Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Allah'ın çizdiği sınırları aşmayarak orada duranlarla bu sınırları aşıp ihlal edenler bir gemiye binmek üzere iken kura çeken bir topluluğa benzerler. Onlardan bir kısmı geminin üst katı, bir kısmı da alt katı düşmüştür. Alt kattakiler su almak istediklerinde üst kattakilerin yanına geçiyor ve alt katta oturanlar hem hissemize düşen yerden bir delik açsak üst katta oturanlara eziyet vermesek derler. Şayet üstte oturanlar bu isteklerini yerine getirmek için alttakileri serbest bırakacak olurlarsa onlar gemiyi delecek, gemi su alacak ve o gemi batacak. Sonunda hepsi helak olacak diyor. Bunu neye benzetiyor? Başta okuduğumuz hadis-i şeriflerde ve ayetlerde Allahu Teala'nın emrettiği şeye benzetiyor. Yani biz insanlar Allah'a isyan ederken biz susmaya devam edersek biz de onlarla helak olacağız. Biz de onlarla beraber cehenneme sürüleceğiz. Sonuçta o binlerce insan tergib ve terhipte bildirdiği üzerine on binlerce insan çıkıp da mahşerde Rabbim bu bana hiç İslam'ı anlatmadı. Hiçbir sefer Allah'tan, namazdan, oruçtan, haçtan veya tağuttan, küfürden, şirkten ve şirkin nevilerinden bana bahsetmedi. Hiç beni uyarmadı. Ben de cahildim, ilimsizdim, bir şey bilmiyordum. Sanıyordum ki bu dünyaya yemeye, içmeye, kadınların peşinde koşmaya gelmişiz. Sanıyordum ki biz bu dünyada ne kadar çok malımız, mülkümüz olursa cennette de o kadar mevkimiz olacak. Öyle örnek vereyim. Öyle sanıyoruz diyecekler. O zaman da bunlar bize nasihat etseydi belki dönerdik. Eğer gerçekten siz onu yapmamışsanız, o tebliğ ve daveti yapmamış olursanız elbette sizi kötü bir akıbet bekliyor. Sonuçta Rabbim bunu size yöneltecek. Sizden bununla alakalı hak isteyecek. Buhari'nin Şirket 6'da, Şehadet 30'da ayrıca Tirmizi'nin Fitan 12'de verdiği hadis-i şerifte Nebi Aleyhisselatü Vesselam Numan bin Beşir'in yoluyla böyle bir hadisi bize rivayet ediyor. Yani eğer birileri Allah'a isyan ediyorsa bu dünyada bütün mümin kafirlerin, fasıkların, facirlerin herkesin gemisidir. Ve birileri bu dünyayı helak ediyorsa, tahrif ediyorsa bizim buna susmamızın neticesinde beraber bela ve musibetlere düçar olacağımızı biliyoruz. Amerikan emperyalizmi ve Avrupa emperyalizmi ve şu anda Çin emperyalizmi dünyada işte teknoloji, ilim ve bilim adına dünyayı tahrip ederlerken, doğayı kirletirlerken, bozarlarken bütün bela ve çirkefi, bütün musibet ve belaları bütün dünya çekmiyor mu? Bütün dünyada ekolojik düzen bozulmadı mı? Doğa olayları başlamadı mı? Kasırgalar, tsunamiler, depremler veya hortumlar oluşmadı mı? Oluştu. Veya şu anda bu Türkiye'de yaşadığımız aşırı sıcağın sebebi onların zamanındaki emperyalist tutkularının bir neticesi değil mi? Evet, eğer zamanında insanlar bu zalimlerin emperyalist hırslarına karşı gelseydi emin olun bugün dünya bu bulunduğumuz halin içerisinde bulunmayacaktır. Evet. İşte Hüzeyfetül Yemani'den gelen bir rivayette de aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Tirmizi Fitan 9 2169. Canı ve gücü kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emreder, kötülüklerden nehyedersiniz ya da Allah kendi katından yakın zaman üzerinize cezalar gönderir. Sonra da Allah'a yalvarıp dua edersiniz de Rabbim dualarınıza icabet etmez. Şu anda gelmiyor mu? Emin olun şu ekonomik krizlerin altında bile şurada İstanbul'da veya değişik illerde yapılan fuhuşun, faizin, pisliğin sebebi adamlar Allah'a hamdolsun 30 milyon kişiye faiz çektirdik dediklerinde Allahu Teala'ya hamd mı ettiler yoksa Allah'a isyan mı edip Allah'a aşağıladılar mı yani? İşte netice olarak Rabbim ne yaptı? Başlarını Amerikan emperyalizmini musallat etti. Onlar da bizi alaşağı ettiler. İki oyun bir hile ile bizim doların karşısında çocuk oyuncağı gibi takla ata bir hale geldik değil mi? İşte sonuç ve netice budur. Onun için gerçekten insanlar Allah'ın şeriatına zıt oldukları müddetçe, Allah'ın haram kıldığını helal görüp onu çiğnedikleri müddetçe Allahu Teala başlarından bela ve musibetleri asla eksiltmeyecek. Şunu da söyleyeyim. Bu geminin içinde biz de bulunduğumuz için biz de onlardan aşağı olmayacağız. Biz de aynı haller ve hallerle halleneceğiz. Onların düştüğü her rezilliğe biz de düşeceğiz. Emin olun ben size bir şey söyleyeyim. Bugün bu toplum yozlaşırken kendinizi ehemmiyette görmeyin. Yarın çocuk evleneceksiniz veya evliyiz. Çoluk çocuğa karşılayacağız. O çocuklarımız bugün gördüğünüz o küfür ve o fuhuş, o bataklığın içine düşecek. Biz de bunları ölmeden görüp gideceğiz. Allahu Teala o cezayı bize de verecek.
Bugün bu kadar gördüğünüz dinsiz, bu kadar gördüğünüz ateist, bu kadar gördüğünüz deist, bu kadar gördüğünüz fuhuşa, pisliğe, bataklığa batmış, namus, izzet ve ar kalmamış insanlar hepsi Müslümanların çocukları. Bugün bile belki babaları ve anneleri 5 vakit namaz kılan insanlar. Ama onlar Allahu Teala'nın değil de makam ve mevkinin, çocuğum okusun öğretmen olsun, çocuğum okusun mühendis olsun, çocuğum okusun zengin olsun dediler. Sonuç itibariyle çocuk okudu, zengin oldu ama yanında bir de kafir oldu. Yanında bir de Allah'a isyan eden bir sapık oldu. Yanında dinden çıktı. Peki değdi mi yani? Onu da sormak lazım. Onun için gerçekten emri bil ma'ruf, nehy an münker, davet ve tebliğ farzdır. Evinde yatan helak olmaya mahkumdur. Çünkü yarın binler, yüz binler gırtlağınıza yapıştığında mahşerde verecek bir cevabınız olmayacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve gerçekten ben şunu da söyleyeyim. Sözün özü, sosyal medyada cihattan bahsetmeyin. Sosyal medyadan, tebliğden, davetten bahsetmeyin. Orası sadece küfrün bataklığıdır. Küfrün bataklığında gül aramayın. Çünkü pisliğin olduğu yerde pislik olur. Daha çok sivrisinek, daha çok bataklık, daha çok hastalık olur. Başka hiçbir şey olmaz. Eğer o hastalıklar size sirayet ederse sizden de bir şey bırakmaz. Anlıyor musunuz? Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim bizleri haktan, şeriattan, İslam'dan, Kur'an ve sünnetten ayırmasın. İlahi salli ve sellem ya Rabbi ala habibika Muhammed Mustafa ala nekul ashabi kul ecma'in ve şuhadai ve salihin lillahi el-Fatiha.